Ментално здравје наших волонтера е наш приоритет. Менталното здравје на нашите вработени е наш приоритет. Mentalno zdravlje u krizama je naš prioritet. Mentalno zdravlje korisnika je naš prioritet. Mentalno zdravlje izbjeglica naš je prioritet. Нема здравје без ментално здравје. Нема здравје без ментално здравје. Nuk ka shëndet pa shëndet mendor. Učinite mentalno zdravlje i dobrobit za sve глобалним приоритетом. Направете ги менталното здравје и добросостојбата за сите глобален приоритет. Bëheni shëndetin mendor dhe mirëqenien për të gjithë prioritet global.